Ini lebih dari kapasitas penonton. Tulus buung kéné, bola mau tulus buung drama. Ibi berugi mabayas 5 kilo lah bubur buung. Busan anak payu teh yang bubuk. Mong mai ngayah, oh payu ternyata ngayah. Malah cuma tiang bedek apa dawan anu tengah ya. Kéngkén kedék né, paling kebanjiran cuma. Anak makacaka ada né sandal seliwah di natah liwah. Ada baju boban, ada cawat boban. Terakhir galang guling liwat. Sayonara, kéto tuh. Nggih. Nah, gua kan uang, Pak, kaget ada nak mabalih, dua sing ada nak mabalih aja. Nah. Jadi, kopi, kopi penabuh lagi beda kopi, panitia konsumsi. Oh, konsumsi kopi, jajo, jajo apa ketagih? Jajo bendu koné. Dia arak jangan, ya. Jangan, saya arak jangan. Mengimang-imangan satu sepul, ukun sing pesu titiang. Jujur ya ukun sing pesu. Paénggal ida sesuunan masolah harus pesu. Nggih, yang pesu mara busan, yang ini ngerengsek langse. Nah, jani kéné. Jani tiang ngorahin. Becikan ngirengan nggih. Ampunan kénten nggih. Aduh. Do, do orang nggih. Yang orang nggih pasti anu, anu nah, anu nah. Nah. Nah, jani kéné. Sing ada orang nggih, Cang. Kéné. Jani mapan iraga dini di désa sing kéto. Nah, yang ngangge semua yang penting ngomong jani. Uling jani, Bu. Mapan ini jani kéto sing kéto 2025 né anti korupsi, bagusan. Benar, benar, nih, nah, uling cenik né iraga jani. Uling cenik tuh iraga harus kéné pang sing nyemak gaén korupsi, pang sing nyemak gaén anti korupsi, jani pang désa iraga Désa Yeh Kuning kéngkén secara ban. Pang sambat désa iraga pang ditu di keloro désa, Désa Yeh Kuning adalah désa yang anti korupsi. Kéngkén secara ban. Bapak-bapak, ibu-ibu, orahin ada 15.000 dadi 20. Tuh, sebuah ciri-ciri ada tuh. Sebuah ciri-ciri ada bibit korupsi. Jadi kéngkén cara ban masyarakat Yeh Kuning ngiring sareng-sareng. Pang prasida Désa Yeh Kuning né pang anti korupsi. Monto yang ide kebong sing suwén po. Macelak kot yang suwén yang besu. Oh, nak cara ngalap cengkeh saya belajar pindah aja raga. Kanggo anak munyi kéné, lah munyi. Sing jam mujana buin, locotak. Ngaé-ngaé panggung locotak. Pe, media masih melocotak. Mulai nyambung pada di kempes nih. Pes, jual bacai. Kelepuk. Gedik, gedik, mentul-mentulé gedik.